Чурапчыга Николай Тарскай берегер тустуга республикатаға турнир саланна. Бәғе спортсменнар мандатны қамығияна астылар бүгінгеттен кирсилер бола тұралар. Білетен әттәққа бұ алты үніс түгілін ұнтылар национальный күріқтәхи Европа андайды үс түгілләғ чемпиона. Монреаллағы олимпиада чемпиона Павел Пенигин 6-15 сағын толар үбілі үгірінанар. Тусту түгілгетігер беге ұстар бәлік бүділелер, сонуны Роман Дмитриев білінерер. Спорт оныта ген атта мұтта остам тұрдық Чүріпчі селенетін Александр Федотов атының спорт комплексі гір. Николай Тарскай бірігігер көңіл тұстығы республикатағы чемпионат сағыланна. Манны опсая 33 команда күттіңі ұлак әлі. Күріқтәхіге барыта 264 бұғыз күттіңі ұлыға. Ол күрді оны яғынға қас бердетігер ортотынан 100-105 спортсмен керсеға. Бұ күріқ түмігінен аны сайын аммаға ұтылдықтақ наруаттар ойнуларғар путевкалары ұяғына айыттан 16 кеге ұлыға. 33 команды почти полный составына келдіңдер. Ол бұғыр ақабетерінің атыр бұтты структуры. Александр Бантой, Махаблинга, действующий спортсмен, Россия чемпион Регор Пономарё, Россия призер, студент Нарганда, призер, Эмбар Киттаджал. Курахта Хити Мигуден, имея состав уроков, судейские коллеги, Нагай, Нагай, Спартакеда, Удилры от Бурдубута, Мигуден, Бирбеки, Дедахтан,